В эфире Радио России Дагестан. Хьерас салакрал миллат, МягӀачхъалалеб FM 106,8, Дарбантлъиб 104,9, Хасавюртлъиб 103, зуьн салам рашал. Дагъустанал хабар дудиса информациялул программада чиндурну бурана Рианата Саидова. Режиссернал пультра чӀабур Светлана Сейдусейнова. Цал кутану мевугумуния. Дагъустан Республикалул бакӀчи Сергей Меликов гьурддухьунни пограничник турал къинилун хасдурса байрамдали ва мукъул лугъразул залтандулунни паччахӀлухърал бахшишру. Дагъустанна тӀела дуклайбур Къиблалул ГӀарасатнал халкъунал культуралул ва гӀадат-гӀибадатирдал форум-фестиваль. Дуниялул хабарду. Уттивеннева цеминну гьартарзану бусанну. Дагъустан Республикалул бакӀчи Сергей Меликов гьурддухьунни ГӀороснал театрдан вутӀайла дуркӀуса пограничникнал къинилун хасбуса шадлугърал мажлисрей. ХӀакъина жува барчабуллалиссару ватан дуручча ва пиша бахъасаги гӀормулул мурадну хъанахъиса инсанта. Муданго гӀарасатналда зурдудулачла чиминнан чувщив, къянкъащив ва инсанщив хьичӀунса кӀантурдай дусия. Буттал кӀантӀул цӀаниса хъунда авилул чӀумалго Дагъустаннал пограничник турал веричувщивуртӀая чӀарусса чивчун буссар. Тай чӀумалго Дагъустан лувтал аслантал кумма талайбикӀ саржула билаятралда зурдудуручлай. ДагӀвер духъур талхьуну дуниялай дакъаву, хьунни чакуну чанса паракъат щехту ялагу дайдир хьунни талатавурту. Уттигу пограничник туран багьлайбур ахали нащал архӀал билаятралда зурдудуручлан увкунни республикалул кайилувчинал. Сергей Меликовлул цала довриву хьичӀул ливчуса пограничник туран тапшурдунни Дагъустаннал бакӀчинал цӀанихса сагӀат руго. Чувшиврухлу вацал арале къуллугъ дакӀмарцӀун биттур боврихлу къуя арале туран тапшурдунни паччахӀлугърал бахшиш руго. Пограничник талцала пишалул байрандалущал барчабунни Дагъустан Республикалул халкъунал мажлисрал председатель Заур Аскендеровлулго. Хъин-хъинса чӀачавуртуго дурну парламентрал спикернал чӀурчӀодунни гӀарасатнал цашиву ва дазурду дуручлай жанну дуллуса аралитал тачӀовго хъамахъаби тандишиври ва мукъуллух хъинну агьамса ва хӀурмат буса къуллух хъанахъишиври. Июндарул 11-нней Дагъустаннай щурущиссар гъинтулса цӀуллущив дуруччоврил кампания. Гьашину республикалиса 169 лагердал къамул бантӀиссар бигьалагланса гӀорчӀ ва душру. Зувили мукъазарунни ливчуса гӀорчӀ бигьалаглантӀиссар гьашину гъинтулса лагерде. Мигу хъанахъиссар 2022-яр мукъазарунни хисса. 686 сагъширул мушакъатса гӀорчӀащаги бухъянтӀиссар гьашину гъинтул бигьалаглан ва хъинхъанан ацӀцӀа школа-интернатерде. Дагъустан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул шагьрурдал ва райондал кайлучи турай бигар бихьунни, июнь зурул муттали цинаб-багу гӀорчӀ бигьалагейса лагердал ялту буккун миккусса тагьар халдихьин. Дагъустанна тӀела дуклайбур Къиблалул ГӀарасатнал халкъунал культуралул ва гӀадат-гӀибадатирдал форум-фестиваль. Му фестивальда нухъумур ишнухьунни му фестиваль тӀайла дуклаккиса кӀибагу шагьрулул, яни Мурманскалун ва МахӀачхъалалул даневса видеоламулул къайдалиса дагьару. ГӀарасатнал культуралул министр Ольга Любимовал барчабунни фестиваль-форум тӀайла дуклаккиса кӀибагу шагьрулул агьали ва микку гьурдухъанахъими. Фестиваль-форумрай гьурдухъанайбия МахӀарамкентуллал, Ахъушиял, Буйнакскалла райондал коллективду. Му бейрандалул ва гьарицагу республикали тӀайла дуклаккиса бейраннал Лаъалжавгьарну нущай ккула райондалул фольклорданул коллектив. Му бахъасагу фестивальдани гьурдухьунни ухсовнил асатӀиннал, адыгиянал, чечаннал ва донецкаллал хъавтӀавуртал ансамбльду. Фестивальданул тамашачи туран карккунни хъинну яркса костюмру ва муниярдагу чӀолоса тушукурдал куртӀни ва наниса миллатиртал гӀадат-гӀибадатру. Хъамал хӀисарай фестивальдани гьурдухъанайбия Мурманскандал ухсовнил миллатиртал культура каккандуллалиса коллективду. ГӀарасатнал юстициялул министерствалул цӀулагандунни иноагент турал сия. Миннабухъ авгьунни Дагъустаннал Чулха Думалул депутат Наивкса МухӀаммад ХӀажиевго. Мунал Европанал билаятрал гражданство ларсуну цува Украиннал хӀукуматрал чулухъ ушив баян бувну бур. МухӀаммад ХӀажиев цаса ГӀарасат партиялува уккан авутӀалав бунни Дагъустан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлу. Европанал паспортрах мунал бовхуссар цалла яхъериятва ватан, дустал тӀи чивчунни Меликовлул цалла Telegram-каналдани. Республикалул агьалиначӀан информация биян беярагъунни МухӀаммад ХӀажиевлул тӀулда щуйдерхьунни чӀарасса Дагъусталлур тура. Минна вохбия Дагъустан гостелерадиокомпаниялул директор Алиханова Луиза ХӀажиевнаго. Дун хъамитавай пахӀисаврай хъинну захӀмат набур МухӀаммад ХӀажиевлул дурса тӀулданун къимат бищун. Амма мун жул ва Дагъустанал агьалинал тӀул тӀабиат рацӀун бовкӀусса иш бахъар. Мунил бусуни цуппа хъинну хӀайран буллай бушив жул ва чи варкӀуннал хасса гӀарали операциялул каккан дуллалисса веричув щивруй. Амма ПаччахӀлугърал Думалул депутатну ивкса инсаннал чулухасса хаиншив дурчӀин хъахунсар, увкунни мунил. Дагъустан Республикалул хӀукуматрал итадаркъунни отпускрен наниса учитель туранса арцу. Дагъустан Республикалул харжлугърал министерствалул, республикалул гӀелмулул ва кӀулшивдулаврил министерствалин майрал шамунни ратӀайла дуркӀуса 4 миллиард ва 500 миллион къурущ арцу. Мубахъасаго вейгьантрейго Дагъустан Республикалул кӀулшивдулаврил министерствалул счётрен тӀайла дуркӀунни 105 миллион къурущ арцу. Къарабудахкентула щарав арул турша дукла кӀиорчӀанса школа бувну къуртал бантӀибур вашинал ахирданинин. Му школа боврину щарав шамма сменали гӀорчӀу школалин заназаву духлагандан тӀидур. Ца корпусрав рахӀва бутӀа буссар ва школали. Школа буллай бебихьусар 2022-щинал ва гьарицаго къини миккузи буссар хоцӀалунния ливчусса зузал. Школа банин гӀорчӀу дуклай буссар общежитие бивкӀса хъатрав. ЧӀалкъовхьуна июндалул цалчи муркъини яни гӀорчӀу буруччурил къини МахӀачхъалалив тӀайла дукла ккисар миннан хас дурса шадлугъру. Мукъи тӀайла дукканса давуртал сияхӀ ккеккан дунни Дагъустан Республикалул бакӀчинал ва хӀукуматрал администрациялул кайлувчи Алексей ХӀасановлул тӀайла дуркса совещаниели. Му сияхӀ равудур Динопарк тӀисса батут рубусса центр. Спорт рахазунчи минна мукъини ххава журалул, яни футбол, баскетбол, столданиса теннис, армрестлинг ва хха кӀункӀубава бикӀантӀи бур. Дагъустанал халкъунал устар турал дейса къайлул мастер-классру, сахӀвандалул пурпухьи боврил шоу ва щинал грим. Анжи Арена стадиондалихса экскурсия, асфальтрай сурат дихьоврил конкурс. Совещаниели Алексей ХӀасановлул барчалла вукӀуни ПаччахӀлугърал Думалул депутат Хизри Абакаровлъ гӀорчӀал къинилун хас дурса беран тӀайла дуккориву чалишса гьуртушинна доврехлу. Дагъустанай АцӀния кӀилчини тӀайла дукла ккиса Библия нуч 2025-са щалаго гӀарасатнал акция. Му акциялин буна хьударизанни луттир дуккаланчиса инсантал бутӀун буссия библиотекардавун. ГӀорчӀан сакин буссар мастер-классру ва хъамаллураща бевхъусал чичул тращал ихтилатру бан. Хъумуркъула гъастия Дагъустанал халкъунал шагӀир Расул ХӀамзатовлул творчестволун. Библиотекардаву букӀуни личӀличӀиса мазурди Расул ХӀамзатовлул шигӀрердуго. Дагъустанал шаравалил хозяйстволул министерстволул баян буни республикалул гӀаршарайса хъурухъуй доврин хас дурса проектертал бясчаллу. Никку гьуртухьунса гӀарзарду булун бихъантӀисар июндалул 15-нинин. Министерстволул бусорин буну ми бясчалле хухуса проектертал субсидиярда инуса чӀарав бацӀаву дикӀантӀисар паччахӀлугърал чулухаго. Дарбантлъив Нарын къалалей тӀейла дурккунни утти заманул информациярдайну диндалия бусаву ва миллатиртал аспект рутӀиса темалун хас дурса конференция. Микку гьуртухьунни личӀличӀиса вилаятертаяса хъамал, паччахӀлугърал власрал органнал вакилтал, гӀелмиса интеллигенция ва жамагӀатий сакинщиннардал вакилтал. Конференция тӀитӀлей Дагъустан Республикалул миллатиртал политикалул ва диндалул иширталса бейса министр Энрик Муслимовлул микку гьуртухъана хъиминнахьун салам буллунни Дагъустан Республикалул бакӀчи Сергей Меликовлул чулуха. Энрик Муслимовлул чӀурчӀодунни конференция дарбантлъи тӀейла духъла ккишиври ва шагьру агьали ца шоврил лишан нуккалли хъанай бунутӀи ва щикку ца чӀун хъанай бунутӀи тарихрал, диндалул ва ца шиврул мархре. Министрнал миккуа бусунни дарбант хъанахъишиву иудаизм, христианство ва ислам агьалинабухъ пивбуллалиса центрну. Хъирив ихтилат буллай Дагъустан Республикалул муфтинал заместитель АхӀмад МухӀаммадовлулгу чӀурчӀодунни ва мероприятиялул кумак бантӀишиври цени вилаятиртал чулухъи къачӀбихьла гьисса тагьардани гӀарасатнал агьалинал ца шиву цӀакъдан. Иеромонах Григорий Матросовлъулго гӀочавудунни хъуналса заннин вехну бикӀан аркин шиври ва мунал ккаккан буса хуллих бачин аркин шиври. Жугу сарду цӀусаха варду. УтивичӀи дишара хъиревса передачалъухъ. Хъиревса передача.